El río hablaba desde antes del principio. Su voz era un canto que dormía en las piedras, un murmullo que nacía en las montañas y viajaba hacia la llanura como si buscara un corazón donde descansar. Dicen los ancianos que cada gota guarda un recuerdo y que quien escucha con el alma puede oír el paso del tiempo en su corriente. Ayana lo sabía. Había crecido entre esos ecos líquidos, escuchando cómo el agua contaba las historias del mundo, los nacimientos, las guerras, los besos que nunca llegaron a darse. Su madre le decía que el río era una serpiente sagrada que enlazaba los sueños de los hombres con los de la tierra. Por eso, cada amanecer, Ayana bajaba hasta la orilla, descalza, para mojar los pies y ofrecer su respiración al espíritu del agua. Vivía sola desde hacía 3 inviernos, cuando la enfermedad del humo, como llamaban a la fiebre traída por los blancos, se llevó a su tribu río arriba. Desde entonces, su choza de corteza y barro se volvió un templo silencioso. Cazaba lo necesario, sembraba un poco de maíz y hablaba con el viento como si fuera su viejo amigo. Hasta aquel día en que el río cambió su tono, como si una piedra extraña hubiera caído en su garganta. Fue en el amanecer de la luna nueva. El agua traía un olor distinto, una mezcla de hierro y sudor, como si hubiese cruzado un campo de batalla. Ayana lo notó antes de verlo. El río se agitaba con impaciencia, empujando hacia su ribera el cuerpo de un hombre. Era joven, de piel pálida como la nieve derretida, con la barba rojiza y los labios resecos. Vestía harapos del ejército azul y en su pecho colgaba un medallón de plata que aún brillaba pese al barro. Ayana lo arrastró hasta la tierra firme, lo limpió, le quitó la sangre con hojas de salvia, le cerró las heridas con resina de pino y esperó sentada junto al fuego a que abriera los ojos. El hombre despertó al caer la tarde. Miró alrededor sin entender el lugar. Cuando vio a Ayana, trató de incorporarse, pero la fiebre lo derribó de nuevo. ¿Dónde estoy?, murmuró en voz quebrada. Ella respondió con calma. En el corazón del agua, aquí en el río, nadie decide nada, solo el gran espíritu. Y vive quien se va. No entendió sus palabras, pero algo en su tono lo serenó. Volvió a dormirse y Ayana siguió velando su sueño. Pasaron los días, el extranjero, Edan se llamaba, fue nombrando fuerzas, recobrando fuerzas. Le contó que venía de muy lejos, de un país donde el cielo era gris y las máquinas rugían como bestias hambrientas. Había cruzado las montañas buscando oro, pero su grupo fue atacado por una tormenta y por hombres desesperados. Había huido siguiendo el cauce del río hasta perderse. Ayana no lo juzgaba, lo escuchaba. No comprendía la ambición del oro, pero veía en sus ojos un dolor más hondo que la codicia. Lo alimentó con raíces, pescando y maíz, y le enseñó a reconocer los cantos de las aves,
los nombres de los árboles, los silencios de la noche. A veces, cuando la luna estaba alta, él la observaba desde la choza, mientras ella cantaba a las aguas. Su voz era un hilo de plata que parecía curar la oscuridad. Edan sentía que el mundo se detenía y que el río murmuraba su nombre con mucha dulzura. Así empezó el amor. No nació de un beso, sino del tiempo compartido, del roce involuntario de las manos al encender el fuego, del asombro común ante una bandada de grullas. Era un amor que no pedía palabras, como si ambos hubiesen vivido 1000 vidas esperándose. Ayana le enseñó su lengua y él la suya. Ella le dijo que Ayana significaba flor eterna. Él le respondió que su nombre Edan quería decir fuerte, constante. Ambos rieron al descubrir que sus nombres se buscaban como las raíces del agua. El verano avanzó. El bosque floreció con violencia. Cada tarde, Ayana y Edan caminaban junto al río. Ella le hablaba del gran espíritu que dormía en las aguas, de cómo el mundo fue tejido con hilos de viento y de fuego. Él le contaba historias de su infancia, de las ciudades donde los árboles morían para dejar paso a caminos de hierro. Ayana lo escuchaba con tristeza. Allá el hombre ha olvidado su origen, dijo una vez. Persigue el oro como si fuera sol, pero el oro no calienta, solo quema. Edan bajó cabeza. Tenía razón. En su patria los hombres ya no miraban las estrellas, solo el metal que brillaba bajo la tierra. Una noche, mientras las luciérnagas encendían su danza, Edan le mostró el medallón de plata. Dentro había una pequeña imagen, una mujer rubia y un niño. Mi esposa, mi hijo, susurró. Murieron de hambre cuando yo partí a buscar fortuna. El fuego se reflejó en sus ojos y Ayana vio la culpa latir como un animal atrapado. Ella tomó el medallón y lo hundió suavemente en el río. Deja que el agua los guíe al descanso. El amor no muere, solo cambia de forma. Edan lloró por primera vez y al amanecer, cuando el sol se filtró entre los álamos, la besó. Fue un beso lento, lleno de vértigo, como si ambos supieran que el tiempo no los perdonaría. Desde entonces vivieron como dos almas prestadas al mismo sueño. El río fue su confidente, el bosque su techo y el fuego su único testigo. Pero nada humano permanece intacto. El amor es una flor que nace sobre la corriente, hermosa, pero siempre a punto de ser arrastrada. Una tarde el viento trajo un sonido desconocido. El galope de caballos, los gritos en lengua extranjera, el eco de fusiles. Edan se tensó. Reconoció ese sonido. Eran los suyos. Corrió hacia el claro. A lo lejos vio el polvo levantado por un destacamento de soldados del ejército. Llevaban el estandarte azul y armas relucientes. Venían buscando a las tribus que aún resistían el desalojo de las tierras del valle. Edan volvió a la choza con el rostro descompuesto. Ayana lo esperaba serena. Los oí, dijo, son los hombres que arrancan raíces para sembrar miedo. Él no respondió. Su chaqueta, que había mantenido oculta, resbaló de entre sus cosas.
el sol iluminó la insignia metálica del ejército. Ayana lo vio y su voz se volvió piedra. Tú los trajiste. Edan dio un paso hacia ella. No, Ayana, escúchame. No sabía que venían. Yo deserté, quise huir de ellos, no guiarlos. Pero sus palabras cayeron al suelo como flechas sin fuerza. A lo lejos el humo ya subía, las aldeas ardían, el río se tiñó de rojo y su voz se volvió un rugido de cólera. Ayana alzó la mirada al cielo, sus ojos parecían dos lunas heridas. El río te salvó, Edan, yo te salvé, pero tú traías la tormenta dentro. Él cayó de rodillas llorando y trató de tocarla. Ella retrocedió hasta el borde del acantilado donde el río se abría como una boca infinita. El viento la abrazó por última vez. Él también es un puente, dijo con voz apagada, pero no todos saben cruzarlo. Y se dejó caer. El grito de Edan se perdió en el rugido del río. Saltó tras ella, sin pensar, sin medir la distancia entre la culpa y la eternidad. Al día siguiente los soldados lo encontraron en la orilla, delirante, con la mirada vacía. Decía que el río le hablaba, que Ayana lo llamaba cada noche con su canto. Nadie le creyó. Murió días después, o eso dijeron, porque su cuerpo nunca fue enterrado. Con el tiempo, los que cruzaban aquel valle comenzaron a contar historias. Algunos hablaban de una mujer que caminaba sobre el agua en noches sin luna, con un medallón de plata brillando en el pecho. Otros juraban haber visto a un hombre de ojos claros petrificado en la orilla, con el rostro vuelto hacia el río, como si aún esperara escuchar su nombre. Y así el río siguió hablando. Su corriente arrastró guerras, silencios, besos y remordimientos. Pero en los amaneceres más puros, cuando la bruma se abre como un velo, todavía puede oírse una voz de mujer cantando entre las olas. Dicen que quien la escucha siente que el corazón se detiene por un instante y comprende que el amor, cuando es verdadero, no muere, solo cambia de forma, como el agua, como el viento, como la memoria del río.